41 dal versetto 41 à 43. al 43. Deutéronome chapitre 4, Deuteronomio capitolo 4, verset 41. dal versetto 41. Christiane, allume-la. Deutéronome chapitre 4, Deuteronomio capitolo 4, verset 41 versetto 41 à 43. a 43. Nous lisons. Leggiamo. Alors Moïse choisit 3 villes de l'autre côté du Jourdain, à l'Orient, afin qu'elles servent de refuge aux meurtriers qui auraient involontairement tué son prochain sans avoir été auparavant son ennemi, et afin qu'il puisse sauver sa vie en s'enfuyant dans l'une de ces villes. C'était Bethser, dans le désert, dans la plaine, chez les Rubénites, Ramoth en Galade chez les Gadites et Golan en Basan chez les Manassites. Proverbio 18, versetto 10. On avait lu la fois dernière. Lo avevamo letto la volta scorsa. Proverbe 18, Proverbio 18, verset 10. dal versetto 10. Le nom de l'Éternel est une tour forte. Le juste s'y réfugie e si trova en sûreté. Il nome del Signore è una forte torre, il giusto vi corre e vi trova un alto rifugio. Amen. Amen. Viens vous asseoir. Potete accomodare. Nous allons chanter ce cantique. Canteremo questo cantico Uniti nel suo nome. uniti nel suo nome. Nous sommes ici à l'Assemblée Noi siamo qui radunati dans le nom du Seigneur Jésus. nel nome del Signor Gesù Cristo. Nous croyons. Noi crediamo nello stesso Dio. Nous avons la même parole. Abbiamo la stessa parola. Nous avons tous été abreuvés dans le même esprit. Siamo stati tutti insegnati con lo stesso spirito. Alléluia. La
lettura della sua parola. La fois dernière, nous avions prêché La volta scorsa abbiamo predicato sur la pression. sulla pressione. Nous puissions comprendre aujourd'hui Noi possiamo capire oggi qu'il y a une pression che c'è una pressione sur le monde. sopra il mondo. Et cette pression E questa pressione ne fait acception de personne, non risparmia nessuno, que ce soit les petits, che siano i que piccoli, ce soit les grands, che siano i grandi, que ce soit le riche, che sia il ricco, que ce soit le pauvre. che sia il Il povero. y a la pression. C'è la pressione. Et cette E pression questa pressione amène la nervosité. porta la nervosità. Alléluia. Amen. Ça amène la nervosité. Porta la nervosità. Et la parole nous dit, E la parola ci quand dice, quelqu'un est sous l'effet de la pression, quando uno è sotto effetto della pressione, s'il ne réfléchit pas se bien, non rifletta bene, il peut pouvoir dire des paroles può anche dire delle parole qu'il va même regretter de l'avoir dit. che potrà rimpiangere di averli detto. Le prophète dit, Il profeta dice, nous sommes soit influencés par le ciel, noi siamo o influenzati dal cielo ou bien nous sommes influencés de la terre. o influenzati dalla terra. Et tout dépend E tutto de dipende l'origine de ton influence. dell'origine della tua influenza. Et nous avions compris la fois dernière E abbiamo capito la volta que scorsa cette pression sur le peuple che aujourd'hui, questa pressione sopra il popolo oggi c'est le diable. è il diavolo. C'est le È il diable. diavolo. Parce que cette pression, comme je vous l'ai dit, Perché questa pressione, come ve l'ho detto, est faite surtout è fatta soprattutto pour ceux qui professent le nom du christianisme, per coloro che professano il nome di cristiano, pour les chrétiens. per i cristiani. Alléluia. Amen. Et là, Pierre dit, E là dice Pietro, 1 Pierre chapitre 5, primo Pietro al capitolo 5, verset 8, dal versetto 8, il dit, le diable, dice il diavolo il rôde autour de vous gira intorno a voi comme un lion rugissant, come un leone ruggente, cherchant qui il devait dévorer. cercando chi devorerà. Il tourne autour de vous Gira intorno a voi comme un lion affamé, come un leone affamato cherchant qui il devait dévorer. che cerca chi divorare. Et Jésus nous dit, E Gesù ci dice, je vous envoie vi mando au milieu in mezzo des loups ravisseurs. dei lupi rapaci. Donc soyez très prudents, Quindi siate molto prudenti, comme le serpent, come il serpente, mais tellement doux ma talmente comme dolci la colombe. come la colomba. Donc la parole nous appelle Quindi la parola ci chiama à la vigilance. alla vigilanza. Vous comprenez? Capite? Le Seigneur nous appelle Il Signore ci chiama à la vigilance. alla vigilanza, Parce que nous vivons au milieu des loups. perché noi viviamo in mezzo ai lupi. Et quand nous avions su la fois dernière, E quando abbiamo capito la volta scorsa, le prophète nous faisait un exemple. il profeta ci faceva un esempio. Quand il était allé à la chasse Quando era andato a caccia avec ce guide indien, con questa guida indiana, il était lui précipité. lui era precipitato, Mais l'Indien lui dit, ma l'indiano l'ha detto: fais comme nous les Indiens. fai come noi indiani, Quand tu fais un pas, che facciamo un passo, avant d'emboîter le second prima pas, di fare il prossimo passo, il faut que tu regardes autour de toi 9 fois. tu devi guardare intorno a te 9 volte. Donc cela l'appelle à la prudence, Quindi ciò lo richiama alla prudenza, à la vigilance. alla vigilanza, Parce que tout peut arriver perché può accadere tutto, à n'importe quel moment. a qualunque momento. Alléluia. Amen. Tout peut arriver. Tutto può succedere. Vous voyez, quand vous êtes sous l'effet de la pression, Vedete che quando siete su effetto di pressione, les idées arrivent. le idee vi arrivano. Et quand l'idée E arrive, quando arrivano le idee, l'idée l'idea doit être exprimée. deve essere espressa. Et l'idée E l'idea doit être exprimée deve essere espressa soit par la parole o tramite la parola ou par les actions. o tramite le azioni. Parce que la parole Poiché la parola n'est que l'idée exprimée. non è altro che l'idea espressa. Et les actions E le azioni montrent ce qui était dans la pensée. dimostrano ciò che avevamo in Seguite bene, fratelli e sorelle. Seguite bene, fratelli e sorelle. Donc le prophète dit, Quindi il profeta dice: quand l'idée est venue, quando l'idea è arrivata, avant de l'exprimer, prima di esprimerla, avant que cette idée devienne l'expression, prima che questa idea diventa espressione, faites passer l'idée dans le filtre de l'homme qui réfléchit. fate passare questa idea nel filtro dell'uomo che riflette. Quel est le filtre que nous avions? Qual è il filtro che abbiamo? La parole. La parola.
Avant que tu prononces une parole, prima di pronunciare una parola, fais d'abord passer la pensée fai prima passare il pensiero dans le filtre de la parole. nel filtro della parola, Parce que la pensée perché il pensiero exprimée espresso peut attirer può attrarre ou peut éloigner. o allontanare. Alléluia. Amen. Et vous voyez, E vedete, la pensée que nous avions, il pensiero che abbiamo noi, comme je vous l'ai dit, come vi ho detto, peuvent être l'expression à travers la può parole essere espressa attraverso la ou parola à travers les o actions. anche attraverso gli atti. Et vous voyez certaines fois, E vedete che certe quelqu'un volte peut exprimer quelque chose uno verbalement, può esprimere qualcosa in modo verbale, alors que sa motivation n'est pas celle qu'elle avait. invece la sua motivazione non era quella. Vous comprenez bien? Capite bene? Tu peux pouvoir parler Tu puoi parlare en ayant une autre motivation. avendo un'altra motivazione, Mais ce que Dieu regarde, ma ciò che Dio Dieu guarda ne regarde pas ce que tu dis, non guarda ciò che tu dici, mais il regarde à la motivation qui est ma derrière. guarda alla motivazione che è dietro. Est-ce que vous comprenez? Capite? Donc si la motivation est valable, Quindi se la motivazione vale, donc tu vas voir que ta prière serait exaucée. vedrai che la tua preghiera sarà Mais si la esaudita. motivation n'est pas Ma valable, se la motivazione non è valida, cette prière ne peut jamais être exaucée. questa preghiera non può essere mai esaudita. Et vous voyez aussi cette pensée, comme je vous l'ai dit, Vedete anche questo pensiero, come vi ho même detto, si elle n'est pas exprimée verbalement, anche se non è stato espresso verbalmente, on peut savoir ce que l'on pense si può capire ciò che pensa à uno travers ses actions. attraverso le sue azioni. Est-ce que vous comprenez? Amen. Parce que quand quelqu'un prend son argent Poi quando uno prende i suoi soldi pour se diriger vers le marché, per dirigersi verso il veut dire mercato, qu'il a l'idée d'acheter quelque vuol chose. dire che ha idea di comprare qualcosa. Donc sa présence dans le marché, Quindi la sua presenza nel mercato, même s'il n'a pas exprimé, anche se non lo il te esprime, fait comprendre qu'il est là pour acheter quelque ci chose. fa capire che egli è lì per comprare qualcosa. Donc l'action exprime la pensée de la personne. Quindi l'azione esprime il pensiero della persona. Et la parole nous dit, E la parola ci dice, nos actions, i nostri azioni, même si nous ne parlons pas, anche se non parliamo, nos actions parlent plus fort que nous parlons. le nostre azioni parlano più forte delle nostre parole. Même si tu ne parles pas. Anche se tu non parli, Quand tu marches, quando tu cammini, quand quelqu'un te regarde, quando uno ti il guarda, peut comprendre può capire ce qui est en toi. ciò che è in te, Il peut comprendre può capire ta motivation. la tua motivazione. Donc nos actions Quindi i nostri azioni plus parlano fortes più forte que nos paroles. che le nostre Et parole. quand nous avons la pensée, E quando abbiamo un pensiero, la première des choses, e la prima cosa, nous l'amenons. la Nous l'amenons mettiamo dans le filtre nel filtro de la parole della parola avant de dire quoi que ce prima soit. di dire qualunque cosa. Parce que la motivation peut être bonne. Perché la motivazione può essere Je buona. vous l'ai dit la fois dernière. Vi ho detto la volta scorsa, Cette jeune fille questa giovane qui fanciulla avait trouvé un chat che aveva trovato un gatto tellement mouillé, talmente bagnato, congelé. gelato. Et quand la jeune fille a trouvé le chat, Quando la giovane fanciulla ha trovato il gatto, elle voulait sauver le chat. voleva salvare il gatto. C'est une bonne motivation. È una buona motivazione. Elle voulait sauver le chat. Voleva salvare il gatto, Mais elle a pris le chat, ma ha preso il gatto, elle l'a amené à la maison. l'ha portato in casa, Et comme ça, elle a pris le chiffon. così ha preso lo straccio, Et elle a nettoyé ha pulito, l'eau qui se trouvait dans le ha corps du pulito chat. l'acqua che si trovava sul corpo del gatto, Mais elle voyait ma vedeva que le chat faisait comme ça. che il gatto tremava, Faisait comme ça. facendo così, En faisant comme ça, facendo così, c'est une façon de chasser la fraîcheur dans son è corps. un modo di cacciare via il freddo nel suo corpo, C'est sa nature. è la sua Vous voyez natura. quand vous versez l'eau sur un chien, Quando versate l'acqua su un cane, qu'est-ce qu'il fait? cosa fa? Il fait comme ça Fa così pour remuer le corps, per muovere il corpo, pour chasser cette fraîcheur. per cacciare via questo Alors, quand raffreddore. la jeune fille regardait le chat, Allora quando la giovane fanciulla guardava il gatto, Chi faisait comme ça? che faceva così, elle pensait que le chat est tellement froid. pensava che il gatto aveva talmente Et freddo, qu'est-ce qu'elle a fait? cosa fa? Elle a pris le Ha chat, preso il gatto, elle a allumé le four. ha acceso il forno Et comme ça, elle a mis le chat dans le e ha four. messo il gatto nel forno Dans l'intention de le sauver. con l'intenzione di salvarlo. C'était pas pour le tuer. Non era per ucciderlo, La motivation était bonne. la motivazione era buona, Mais à un temps donné, ma a un tempo, quand elle a ouvert le four, quando ha aperto il forno, le chat est calciné. il gatto è bruciato. En voulant le sauver,
volendo salvarlo, ne sachant pas la loi qui gère la vie du chat, e non sapendo la legge che gestisce la vita del en gatto, voulant le sauver, volendo salvarlo, elle l'a tué. l'ha ucciso. Et le prophète dit, E il profeta dice, nous puissions avoir de bonnes motivations noi possiamo avere delle buone pour motivazioni gérer le foyer, per gestire il matrimonio, pour gérer la per société, gestire la società, pour gérer la famille. per gestire la Mais nous famiglia. devons Dobbiamo savoir sapere la loi qui gère cette société. la legge che gestisce questa società. Avant de mettre quelques idées, Prima di mettere qualunque il faut idea, savoir la loi qui gère cette société. devi sapere la legge che gestisce La loi qui gère votre foyer. la legge che gestisce il vostro C'est matrimonio. comme un élève à È l'école. come un alunno a scuola, Dans chaque établissement, in ogni stabilimento il y a un règlement. c'è un regolamento. Donc pour que l'enseignant dise quoi que ce soit, Perché l'insegnante possa dire qualunque ou cosa, bien modifier quelque o chose, anche modificare qualcosa, il doit d'abord veiller deve prima vegliare pour ne pas aller per contre non andare contro le règlement il scolaire. regolamento scolastico. Vous comprenez mes frères et Capite, sœurs? fratelli e sorelle? C'est des choses naturelles qui tournent autour de Sono nous. cose naturali che ci girano intorno. Et c'est un exemple pour nous. È un esempio per noi. Pour que quand nous voulons prendre une décision, Finché quando vogliamo prendere una decisione, la motivation est bonne. la motivazione può Mais essere il faut buona, savoir la loi qui gère. ma devi sapere la legge che gestisce la cosa. Autrement dit, tu Altrimenti peux aller contre. tu puoi andare contro. Et ça peut créer la pression. E può creare pressione. Et ça peut amener la mauvaise pensée. Può portare il cattivo Et pensiero. ça peut amener quelqu'un à tuer. Può portare qualcuno a uccidere. Nous parlons de tuer. Noi parliamo di Ce n'est uccidere. pas seulement prendre le pistolet. Non è soltanto prendere la pistola. Parce que la pression dans la Perché personne la pressione in una persona peut l'amener à mal parler de frère. può portarlo a parlare male di un Ou fratello. bien haïr la O personne. anche odiare la Et persona. c'est tuer la personne. E uccidere la Et persona. pourquoi il l'a E tué? perché l'ha ucciso? Parce que la motivation, Perché la motivazione, l'idée l'idea qui est venue che è n'est venuta pas au bon moment. non è al buon Et momento. ça a amené la colère dans la personne. E ha portato l'ira nella Et persona la personne est allée faire ce qu'elle ne devait pas e la faire. persona è andata a fare ciò che non doveva fare. Raison pour laquelle la Bible dit, E per questa ragione la Bibbia dice, Dieu Dio savait sapeva qu'il y a certains che ci sono certi qui peuvent tuer che possono parce uccidere qu'il était sous l'influence de quelque chose. perché erano sotto influenza di qualcosa, Et il ne l'a pas fait volontairement. non facendolo volontariamente. Dans Deutéronome 4, Abbiamo letto nel libro di il dit Deuteronomio Dieu 4, a préparé ce refuge ha detto Dio ha preparato questo rifugio pour des gens qui ont tué. per gente che hanno ucciso, Et ils ne l'ont pas fait volontairement. ma non facendolo Ce n'est pas que volontariamente. cette personne était son ennemi Non avant. è che questa persona era suo nemico prima, Vous l'avez lu. l'avete letto, Mais il l'a tué. ma lo ha ucciso. Et après l'avoir tué, Poi dopo averlo ucciso, surveillez les enfants pour le prix. costruite bene i Donc, bambini. après avoir tué la personne, Quindi dopo aver ucciso la persona, tu deviens fugitif. tu diventi un fuggitivo. Tu commences à fuir. Tu inizi a fuggire. Tu commences à fuir. Inizi a fuggire. Alors, Dieu a dit à Moïse, Allora Dio ha detto a Mosè, choisis maintenant scegli ora en Israël in Israele 3 villes 3 città pour de refuge. di rifugio. 3 villes 3 città qui serviraient de che refuge serviranno di rifugio pour celui-là qui aurait tué per chi avrà ucciso involontairement. Celui involontariamente, qui aurait tué colui che avrà ucciso dans l'innocence. nell'innocenza. Et comme ça, cette personne, E così questa persona, parce que quand tu as tué, poi che quando hai ucciso, la famille du victime la famiglia della doit te vittima poursuivre ti deve perseguitare jusqu'à te tuer. fino ad uccidere. Parce qu'à cette époque, Poiché a questa epoca c'était œil pour œil era occhio per occhio, et dent pour dent. dente per Alors quand dente. tu tues, Allora quando tu on te uccidi, tue. ti uccidono. Alors quand tu as tué, Ora quando hai tu ucciso, vas commencer à tu fuir devi iniziare a pour qu'on fuggire ne te tue pas. perché non ti possono uccidere. Alors le prophète dit, Allora il profeta dice, maintenant que tu as fui, ora che sei fuggito, que tu vas maintenant dans cette ville réservée pour les réfugiés, che tu vai in questa città riservata per i rifugiati, on ne te donnera pas l'occasion comme ça de rentrer. non ti daranno così l'occasione di entrare. Non. No. On va d'abord examiner ton cas. Devono prima esaminare il tuo caso. Quand tu viens, Quando il vieni, y a le portier qui est là c'è il portinaio che è lì et il va t'interroger. e ti interrogherà Et ton cas sera jugé. e il tuo caso sarà giudicato. C'est quand le portier
E quando il portinaio, après avoir jugé son cas, dopo aver giudicato il tuo caso, et il sait que e sa che tu n'es pas digne de tu condamnation, non sei degno di condanna, là il te donne maintenant cette ville de refuge. da allora ti dà questa vita di rifugio. Et quand tu rentres là-bas, E quando tu entri lì, aucun ennemi ne viendra t'attaquer. nessun nemico non ti verrà ad attaccare. Mais avant tout, Ma prima di tutto il doit d'abord t'interroger ti deve interrogare avant que tu n'entres dans cette ville. prima che tu entri in questa città. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Oggi nous savons que Jésus-Christ sappiamo che Gesù Cristo est venu è venuto pour sauver per l'humanité. salvare l'umanità, Parce que dans l'enquête poiché nell'indagine qu'il a fait, che ha fatto ce n'était pas toi non eri tu qui étais dans l'erreur, che eri in errore, mais tu étais sous l'influence de quelque ma chose. eri su influenza di qualcosa. C'est ce qui t'a amené È questo che ti ha à mandato mentir, a mentire, à voler, a rubare, à commettre a adultère, fare adulterio, à faire tout ce que tu a fare faisais tutto ciò che facevi dans l'ignorance. nell'ignoranza. Alors maintenant, Ora est-ce qu'il doit te condamner? ti deve condannare? Non. No. Maintenant, il t'appelle Ora ti chiama pour rentrer maintenant dans cette ville per de entrare de sécurité. in questa città di sicurezza, di rifugio. Alléluia. Amen. Mais avant qu'on puisse t'accepter dans cette ville, Ma prima di accettarti in questa città, dans cette ville, in questa città on n'entre pas comme ça. non si entra così. No. No, Il y a un règlement. c'è un regolamento. Pour entrer dans le corps de Christ, Per entrare nel corpo di Cristo on doit entrer par la nouvelle naissance. si deve entrare tramite la nuova nascita. Ton cas doit être Il examiné. tuo caso deve essere esaminato. Et tu dois déclarer devant le Tu peuple. devi dichiarare davanti al Tu dois popolo. confesser Tu Jésus. devi confessare Gesù. Et tu dois renier à certaines Tu choses. devi rinnegare certe Pour cose que tu deviennes maintenant participant du corps de Christ. affinché tu possa diventare partecipe del corpo di Gesù. Et attention, E je attenzione, vous ai dit la fois vi ho dernière, detto la volta scorsa mais dans ce lieu de che refuge, in questo luogo di rifugio, si tu as menti se tu hai mentito au portier, al portinaio et après tout, e dopo di tutto ils se sont rendus compte si sono resi conto que tu as menti, tu hai mentito, le portier peut laisser l'ennemi venir jusqu'au centre il de la ville portiere può lasciare il nemico venire fino al centro della pour te città faire sortir de la ville per farti uccidere dalla pour città, aller te tuer. per andarti a uccidere. J'étais dans la paragraphe 67. Ero nel paragrafo Il a 67, laissé sortir la pression. nell'opuscolo lasciate uscire la pressione. Les gens peuvent venir à cette ville de refuge La gente può anche venire in questa città di rifugio s'il avait fait quelque chose de mal par accident. se aveva fatto qualcosa di male accidentalmente. Il serait venu à la ville de refuge Sarebbe arrivato alla città di rifugio et serait allé à la porte. e sarebbe andato alla porta. Le portier Il portinaio lui aurait demandé la raison de sa gli venue. avrebbe chiesto la ragione della sua venuta. Alléluia. Amen. Ce qui le poussait à y venir. Ciò che lo spingeva a venirci. Et ensuite, E in seguito son cas était il jugé. suo caso era giudicato. Et quand son cas est jugé à la porte, Il suo caso è giudicato alla porta et l'homme est trouvé innocent e che l'uomo è trovato innocente et qu'il ne l'avait pas fait volontairement, e che non l'aveva fatto in modo vous volontario. comprenez bien, Lo il y a capite des bene. faits que nous faisons involontairement Sono cose che facciamo et il y a involontariamente des faits que nous faisons volontairement. e sono fatti che facciamo Et volutamente. là, Paul dit, E così Paolo dice: quand nous péchions volontairement, quando noi pecchiamo volutamente, après avoir eu la connaissance de la vérité, dopo aver avuto la conoscenza della il verità, n'y a plus de sacrifice pour le péché. non c'è più sacrificio per il peccato. Donc tu n'as plus droit Quindi non hai più diritto dans le corps de Christ. nel corpo di Cristo. Il dit, Dice, et quand son cas est jugé e quando il suo caso è giudicato, et trouvé innocent, è trovato innocente qu'il ne l'avait pas fait e volontairement, non l'aveva fatto volutamente, alors la ville devenait pour cet homme un endroit de refuge. allora la città per questo uomo diventava un luogo di rifugio. Ok. Il dit, l'ennemi ne pouvait plus le saisir. Dice che il nemico non poteva più lo prendere. Et s'il avait menti E se egli aveva mentito et avait mal agi e aveva agito male et venait à la ville de refuge, e veniva alla città di rifugio, même s'il tenait aux cornes de l'autel, anche se si teneva alle corna dell'altare, alléluia, Amen. quand
Quand l'ennemi rentre dans l'église, Quando il nemico entra nella tu chiesa, peux te mettre à genoux devant l'autel en train de prier. puoi anche metterti davanti all'altare a pregare. Si dans ton Se cœur, nel tuo cuore il y a quelque chose qui te condamne, c'è qualcosa che ti que tu n'as condanna, pas voulu che confesser, tu non hai voluto l'ennemi va te confessare, prendre il jusque-là. nemico ti prenderà fino a qui. Ne pensons pas que nous sommes dans l'église Non pensare che siamo in chiesa et nous sommes dans la e sécurité siamo in sicurezza et nous pouvons faire tout ce que nous e noi voulons. possiamo fare tutto ciò che vogliamo. L'ennemi ne peut le saisir. Il nemico non lo può prendere. Et s'il avait menti E se aveva mentito et avait mal e agi, aveva agito et male venait à la ville de refuge, e veniva alla città di rifugio, même s'il se tenait au corps de anche l'autel, se si teneva alle corna dell'altare, son ennemi avait le privilège et le droit il suo nemico aveva il privilegio e il diritto de le retirer hors de cet autel di tirarlo fuori di questo et altare de le tuer. e di ucciderlo. Oui, monsieur, Certo, signore, parce qu'il était coupable perché è colpevole, avec préméditation. con premeditazione. Alléluia, mes frères. Si nous faisons la chose Se noi facciamo la cosa par exprès, apposta, volontairement, volutamente, tu auras payé les conséquences. avrai da pagare le conseguenze. Nous entrons dans le corps de Christ à Noi entriamo nel corpo di Cristo travers la nouvelle naissance, attraverso la nuova nascita, à travers la mort en soi, attraverso la morte di sé, l'abandon de tout, l'abbandono di pour tutto, que Christ affinché Cristo puisse vivre possa et vivere décider à ta place. e decidere a posto tuo. Paolo dice, Depuis qu'il a rencontré Christ da quando ha incontrato Cristo et qu'il a confié sa vie à Christ, e che ha affidato la sua vita a Cristo, il ne prenait aucune décision non prendeva alcuna decisione, sinon la décision du Saint-Esprit. se non la decisione dello Santo Spirito. L'Église peut voter pour lui La Chiesa può votare per pour lui qu'il aille prêcher ici. affinché possa andare a predicare là. Si le Saint-Esprit ne l'envoie pas là-bas, Se lo Santo Spirito non lo il n'ira pas. non ci andrà. Alléluia. Amen. Parce que notre vie Perché la nostra ne dépend vita plus de nous-mêmes. non dipende più da noi stessi. Nous devons venir à Christ Noi dobbiamo venire a Cristo par notre libre arbitre. tramite il libero arbitrio. C'est parce que tu acceptes È perché tu accetti que tu viens. che tu vieni. Dans le christianisme, Nel on cristianesimo n'oblige pas. non si obbliga. Il faut que tu acceptes Devi et accettare que tu viennes. e vieni. Jésus a dit Gesù ha detto que celui qui a soif che colui che ha sete vienne venga et qu'il boive de cette eau e che beva di questa acqua gratuitement. gratuitamente. La vie, La vita Dieu l'a exposée Dio l'ha esposta à tout un chacun de a nous. ognuno di noi, Mais tu dois l'accepter ma tu la devi pour entrer accettare dans ce corps. per entrare in questo corpo. Alléluia. Amen. Et dans ce corps, E in questo corpo, quand nous rentrons dans ce corps, quando entriamo in questo corpo, dans le Seigneur Jésus-Christ, nel Signore Gesù Cristo, nous devions rester tranquilles. noi dobbiamo rimanere tranquilli. Écoutez ce que dit le prophète. Ascoltate ciò che dice. Quand vous venez à Christ, Quando venite a Cristo, vous ne pouvez regarder au monde derrière. non potete guardare al mondo dietro, Parce que la Paul dit, perché Paolo dice, quiconque met la main sur la charrue, colui che mette la mano sul carro, plutôt Luc 6, piuttosto Luca 6, quiconque met la main sur la charrue chiunque mette la mano sul et carro regarde encore en e arrière, guarda ancora indietro, n'est pas digne de labourer. non è degno di lavorare. C'est là où beaucoup de soi-disant chrétiens È là dove tanti cosiddetti cristiani font leur erreur. fanno il loro errore. Voyez-vous, Vedete? ils font comme s'ils allaient labourer. Fanno come andavano a lavorare, Mais au moindre petit inconvénient, ma al piccolo problema ils ne peuvent le supporter. non possono sopportare. Alléluia. Nous avons cru au Seigneur. Abbiamo creduto al Signore. Alors nous sommes entrés dans un champ de bataille. Allora siamo entrati in un campo di battaglia Et tout peut e arriver tutto può succedere jusqu'à te secouer. fino a darti una scossa. Quelqu'un peut te piétiner. Qualcuno ti può camminare sul piede. Alléluia. Amen. Il dit, Dice, un jour, un giorno notre frère Branham il nostro fratello Branham a voulu un fusil voleva un fucile qu'on appelle Weatherby. che si chiama Weatherby. C'est un fusil tellement sophistiqué. È un fucile talmente sofisticato. Il a dit, il n'a même pas voulu prononcer cela devant l'église. Ha detto di non aver voluto pronunciare ciò davanti alla Parce qu'il chiesa, sait que quand il va prononcer le mot qu'il en a besoin de ce fusil, perché sa che quando dirà che ha bisogno di questo fucile,
Il y a des frères qui sont là pour l'acheter Ci sono immédiatement. fratelli che sono là disposti a comprarlo. Il dit, toutefois, je ne pouvais les voir mettre autant d'argent sur une carabine. E dice, io non volevo vederli, mi dispiaceva vederli mettere tanti soldi in questo fucile. Quand je sais qu'il y a des missionnaires n'ont pas de souliers aux pieds. Quando so che ci sono missionari che non hanno scarpe ai piedi, Je ne pouvais pas mettre cela. non potevo permettere Parce que ciò, ce fusil, ça coûte très cher. perché questo fucile costava molto. Mais à cause du peuple de Dieu, l'amour du peuple de Dieu Ma pour a le prophète, causa dell'amore del popolo di Dio per il profeta, il suffit seulement qu'il prononce le mot. basta che lui pronuncia una parola Et 2 ou 3 personnes peuvent l'acheter à l'immédiat. e 2 o 3 persone lo possono comprare Il n'a pas voulu cela. sull'ultimo. E non voleva questo. Et comme ça, un jour, E così un giorno il y avait le frère Wilson c'era il fratello Wilson qui a donné cadeau à un Robert, un fusil appelé Robert à son fils Billy Paul. che ha regalato un fucile che si chiama Robert al suo figlio, al figlio del profeta Billy Paul. Et comme ça, il y a un ami E così c'è un amico qui était un frère. che era anche un fratello. Quand il a vu ce fusil, Quando ha visto questo il fucile a dit au prophète Branham, ha detto al profeta Branham: mais si tu acceptes se tu accetti de me payer seulement quelque chose, di pagarmi qualcosa, je peux faire de ce fusil un Weatherby. io posso fare di questo fucile un Weatherby, Je peux le modifier. lo posso Et le modificare. prophète l'a dit, bon donc vas-y le faire. E il profeta ha detto: ok, vai, Et vai, fallo. alors écoutez bien, Ascoltate bene. le monsieur a modifié le fusil. E Tizio ha modificato il fucile Et comme ça il a apporté e au così frère. lo ha portato al fratello. Quand le frère a pris le fusil, Quando il fratello ha preso il fucile, il a chargé le fusil avec ses cartouches. lo ha caricato di pallottole. Et quand il a chargé, E quando ha caricato, aussitôt qu'il a appuyé sur le déclencheur, quando ha premuto sul grilletto, le fusil s'est éclaté. il fucile si è esploso. Alléluia. Amen. La balle a filé, E la pallottola è andata la boîte à cartouches est sortie derrière. e La scatola la scatola delle pallottole è andata Sont dietro, sortis derrière. sono usciti da Le dietro frère dit, e il fratello ha detto: si ce n'était pas la grâce de Dieu, se non era per la ça allait grazia di Dio, l'arracher la physionomie, les oreilles, tout. lo avrebbe tolto gli occhi e gli orecchi. Pourquoi? Perché? Alléluia. C'est ce que nous voulons comprendre. È questo che vogliamo capire. Pourquoi? Perché? Parce que ce fusil, Perché questo fucile c'était pas un Weatherby original, non era un Weatherby originale, mais c'est quelque chose qui a été è modifié. qualcosa che è stato modificato. Et quand la chose est E modifiée, quando la cosa è c'est modificata grave. è grave, Ça peut causer des dangers. può causare. Demandons, frères, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, de vous éloigner de tout frère qui vit dans le désordre et non selon les instructions que vous avez reçues de nous. Fratelli, vi ordiniamo nel nome del Signore Gesù Cristo che vi ritiriate da ogni fratello che si comporta disordinamente e non secondo l'insegnamento che avete ricevuto da noi. Alléluia. Amen. Quand un frère Quando un fratello vit dans le désordre, vive nel disordine dans ce corps, in questo corpo et il ne vit pas e non vive selon les instructions secondo le istruzioni que nous avons de la part du che noi Seigneur, abbiamo da parte del Signore, qu'est-ce que Paul dit? cosa dice Paolo? Continuons dans le verset 13. Andiamo nel versetto 13. Il dit, Dice: pour vous frères, ne vous lassez pas de faire le bien. Et si quelqu'un n'obéit pas à ce que nous disons par cette lettre, notez-le et n'ayez point de relation avec lui afin qu'il éprouve de la honte. Mais il dit, ne le regardez pas comme un ennemi, mais avertissez-le comme un frère. Quanto a voi fratelli non vi stancate di fare il bene, se qualcuno non vi dice ciò che diciamo in questa lettera, notate che non abbiate relazioni con lui, affinché si vergogni, perché non consideratelo un nemico, ma ammonitelo come un fratello. Amen. Amen. Si quelqu'un se uno ne vit pas non vive selon l'écriture, secondo la scrittura, quand on vient à l'église, quando veniamo in on se chiesa comporte comme des chrétiens. ci comportiamo come dei Mais quand on cristiani, sort d'ici, ma quando usciamo da qui on nous voit dans les discothèques, ci vedono nelle discoteche boire des boissons, bere delle bevande, flirter avec le monde, troccare con il mondo, faire de n'importe quoi, fare qualunque ou cosa, même créer des désordres dans l'église. o anche creare disordini Il nelle dit, chiese. quand vous voyez une personne
personne telle, dice che quando vedete una tale persona, notez-le. e notatela, N'ayez pas de relation avec lui. non abbiate relazioni con lui, Afin qu'il éprouve quoi? affinché possa provare De la honte. della vergogna. Ne le regardez pas comme un ennemi, hein, Non guardatelo come un nemico, mais avertissez-le quand même ma comme un frère. avvertitelo come un fratello. Et qu'est-ce que le message nous a E enseigné? cosa il messaggio ci ha insegnato? Quand nous voyons quelqu'un Quando vediamo uno dans le corps de Christ nel corpo di Cristo qui se comporte che si de comporta cette manière, in quel modo, qu'est-ce qu'on fait? cosa On facciamo? l'appelle d'abord au conseil. Lo chiamiamo al consiglio. Une fois, Una volta on lui donne l'avertissement. gli diamo un Que ce soit avvertimento un frère, che sia que un ce soit une fratello o sœur. una sorella. Ce n'est pas seulement question d'adultère, hein. Non è soltanto la cosa che riguarda Même si des l'adulterio, petits troubles dans l'église anche su piccolo disturbi in qui chiesa peuvent causer la pression che può causare sur pressione. le peuple de Dieu, Sul popolo on di Dio. t'appelle au conseil. Ti chiamiamo al consiglio Une première fois. una prima volta. Si tu changes, Se cambi, on continue. andiamo Si avanti. tu ne changes pas, tu non cambi. on amène le cas devant l'église. Si porta il caso davanti alla chiesa Et on finit par l'excommunication. e si finisce per On escomunie la persona. scomuniare la persona, Parce que dans le corps de Christ, perché nel corpo di Cristo il y a de l'ordre. c'è Nous ordine, n'allons pas permettre du désordre. non permetteremo disordine. Paul dit, Paolo si dice, tu as remarqué un frère, se tu hai notato un fratello, une sœur, una qui sorella sort ici che esce da qui et qui vit en désordre dehors, e che fuori vive in n'ayez pas disordine, de communion avec lui. non abbiate comunione con lui. Parce que Paul dit la fois dernière, Perché Paolo dice la volta scorsa, les mauvaises compagnies le cattive compagnie qui complètent, corrompent. corrompono i buoni costumi. En français on dit, In francese si qui dice se ressemblent, coloro che si assomigliano s'assemblent. si raggruppano. Alors si la personne vit de cette manière, Allora se la persona vive in et questo que tu es modo toujours en relation avec e tu elle, sei sempre in relazione con lui, veut dire que vous êtes les mêmes. vuol dire che voi siete gli stessi. Et comme Christ E siccome Cristo n'aime pas la saleté, non ama la sporcizia, son corps il suo est corpo toujours propre. è sempre pulito. Il y a la gloire dans le corps de Christ. C'è la gloria nel corpo di Et nous devons Cristo protéger cette gloire. e dobbiamo proteggere questa C'est là notre tour de sécurité. là il nostro motore di sicurezza. Alléluia. Amen. Mais quand nous laissons la chance à l'ennemi, Quando lasciamo la fortuna al le nemico, prophète dit, il profeta dice, Satan, Satana, comme il ne peut pas rentrer au milieu de vous, siccome non può entrare in mezzo a voi, il vous enverra l'invitation. vi manderà l'invito, L'invitation. L'invitation. l'invito. Et quand tu acceptes E l'invitation, quando tu accetti tu l'invito, commences à renier d'abord la parole. tu inizi prima a rinnegare la Et parola. quand tu commences à renier la Quando tu parole, inizi a rinnegare la c'est parola, ce qui t'amène à sortir maintenant de la ligne de la démarcation. è ciò che ti fa uscire dalla linea fatta. Et comme ça, Satan peut t'avoir. E così Satana ti può raggiungere. Alors parce que tu es sorti Quindi perché tu sei uscito et tu es allé au-delà des frontières. e che tu sei andato al di là delle frontiere. Alléluia. Amen. Nous sommes dans le Seigneur. Noi siamo nel Signore, Nous ne devons pas nous plaindre noi non dobbiamo lamentarsi parce que nous sommes dans une tour forte. perché siamo in una torre forte. L'homme doit demeurer au refuge. L'uomo deve dimorare nel rifugio Et il ne peut y être et se plaindre. e non può esserci e lamentarsi. No. No? On ne peut jamais demeurer dans le Seigneur Non si può dimorare nel Signore et continuer à se plaindre, se plaindre, se e plaindre. continuare a lamentarsi. Il doit vouloir y demeurer Uno deve volere dimorarci sans se plaindre. senza lamentarsi. En dehors, Al di fuori c'est un homme mort. è un uomo morto Et à e l'intérieur, all'interno il est en è sécurité. in sicurezza. Tu peux voir la Tu personne, puoi vedere la persona elle ne parle même pas. che non parla neanche. Alléluia. Amen. C'est comme quelqu'un qui est sans vie. È come uno che è senza Mais vita. attention, Mais attention. au-dedans de lui là, All'interno di il est lui en sécurité. è in sicurezza. Écoutez bien, Ascoltate si bene. vous êtes tout nerveux Se voi siete tutto nervoso et que vous ne savez plus où vous en êtes, e che voi non sapete più dove ne siete, que vous arrivera-t-il après la mort? che cosa vi accadrà dopo la morte? Vous savez que vous allez mourir de toute façon. Voi sapete che voi morirete in ogni caso. Alors la chose à faire, Allora la cosa da fare c'est de venir à Christ è venire a Cristo et de laisser sortir la pression. e lasciare uscire la pressione. Alléluia. Amen. Israël, Israele, quand il était en Égypte, quando erano in Egitto,
quand ils sont en Égypte, quando sono in Egitto, il y avait la sentence de mort qui a été prononcée. c'era la sentenza di morte che è stata pronunciata. Je vais vers la fin. Io vado verso fine. Dieu leur dit, Dio gli ha detto, cette nuit, questa notte je passerai. io passerò Et toute maison, e ogni casa, là où le sang n'est pas appliqué, là dove il sangue non è applicato, je vais frapper le premier-né de cette maison. colpirò il primogenito di quella casa. Voilà la sentence de mort a été prononcée. Ecco che la sentenza di morte è stata pronunciata. Comme aujourd'hui. Come oggi. Vous savez, vous et moi, Voi sapete, voi ed io, que le monde à présent che il mondo est réservé pour le feu. è riservato per il fuoco. Parce que la Bible dit, Perché la Bibbia dice, la terre la terra a déjà eu sa justification ha già avuto la sua giustificazione à travers le baptême d'eau. attraverso il battesimo di acqua. Au temps de Ai tempi Noé. di Noah. Maintenant, la terre Ora la terra a eu sa sanctification. ha avuto la sua santificazione Au temps de ai tempi di Gesù, lorsqu'il a versé son sang. quando ha versato il suo sangue. Maintenant, la terre Ora la terra attend le baptême du feu du Saint-Esprit. aspetta il battesimo di fuoco dallo Santo Spirito. Et vous savez que le monde à présent E voi sapete che il mondo di adesso ne serait plus détruit par l'eau, non sarà più distrutto dall'acqua, mais serait détruit par ma le feu. sarà distrutto dal fuoco. Et vous comprenez E aujourd'hui voi capite oggi que chaque nation che ogni nazione a un secret. ha un segreto. Chaque nation Ogni nazione a sa bombe atomique. ha la sua bomba atomica. Israël en a sa bombe atomique. Israele ne ha. Les États-Unis, Gli Stati Uniti, ici en Europe. anche qua in Europa. Alléluia. Amen. Et ils ont tous leurs bombes E atomiques. hanno tutti le loro bombe atomiche. La Russie. La Russia. Et chacun a peur de son prochain. E ciascuno ha paura del suo prossimo. Et le prophète dit, E il profeta dice, le monde il aujourd'hui, mondo di oggi, quand le dernier élu quando l'ultimo eletto serait entré sarà entrato dans l'arche, nell'arca, dans le corps de Christ, nel corpo di Cristo, il y aura l'enlèvement. ci sarà il Et rapimento l'épouse va partir. e la sposa se ne andrà. Et quand l'épouse est partie, Quando la sposa se ne andrà, le monde va en avant. il mondo andrà avanti Jusqu'à ce que finché nous allons entrer dans le millénium. entreremo nel millennio. Et les 1000 ans là E quei 1000 anni seront passés. passeranno. Il y aura encore un laps de temps. Ci sarà ancora un po' di tempo Là où Satan sera lié in cui Satana sarà legato avec son prophète. con il suo proprio Et maintenant, profeta. ils seront jetés dans les temps de feu. Saranno buttati nel fuoco Avec ses anges. con i suoi angeli, Ceux qui l'adoraient. coloro che lo Et adoravano. n'oubliez pas que la Bible dit, E non dimenticate che la Bibbia les dice saints marcheront i santi sur cammineranno les cendres des méchants sopra alla cenere dei cattivi pour entrer dans la gloire, per entrare nella gloria dans la terre. della terra. Alléluia. Amen. Et le monde E aujourd'hui il mondo di oggi est sous la pression, è sotto pressione, sachant que quelque chose est sur le point d'arriver. sapendo che qualcosa sta per accadere Et ils se préparent pour cela. e si preparano perciò. Maintenant, Ora, pour que toi et moi, perché tu ed io nous ne soyons pas arrivés jusqu'au feu, non giungiamo fino al fuoco, nous devons appliquer le sang. noi dobbiamo applicare il sangue. Et le sang, E il sangue c'est quoi? cos'è? Le Saint-Esprit. È lo Santo Spirito. C'est notre passeport, c'est È notre il visa. nostro passaporto. C'est notre visa dans le Il nostro passeport. visto nel Le passaporto. Saint-Esprit, Lo Santo Spirito. c'est ça notre garantie. E questa è la nostra garanzia. Si tu l'as, Se tu ce tu es l'hai, tranquille. tu sei tranquillo. Si je l'ai, Se ce l'ho, je suis tranquille. sono tranquillo. Pour nous, Per la noi mort la ne morte signifie rien. non significa nulla. Je peux mourir à n'importe quel Io moment. posso anche morire a qualunque momento. Mais la question, Ma la si questione tu meurs maintenant, se tu muori ora, qui viendra t'accueillir là-bas? chi è che verrà ad accoglierti là? Est-ce que les anges de Dieu Saranno gli angeli di ou Dio les anges de Satan? o gli angeli di Satana? Parce que quelqu'un doit t'attendre à l'aéroport. Perché qualcuno ti deve aspettare all'aeroporto. Si vous voyagez, Se voi viaggiate, si tu dois aller en Afrique, se devo andare in Africa, les membres de ma famille, i membri della mia ils famiglia viendront m'attendre. mi verranno ad aspettare. Alléluia. Quand tu vas quitter, Quando tu qui lascerai, viendra t'accueillir là-bas? chi è che ti verrà ad accogliere? Serait-ce Abraham, Sarà Abramo, Paul, Paolo, les saints de Dieu, i santi di ou qui Dio,
viendra? Oh, chi è che verrà? C'est ici que nous préparons È qui che la prepariamo destination. la destinazione. Alléluia. Amen. Et Israël E Israele leur a dit, gli ha detto, l'ange de la mort passera la nuit l'angelo della morte pour passerà di frapper notte les premiers-nés de la per famille. colpire i primigeniti. Alors celui qui est premier-né de la famille Allora colui che è il primogenito della doit se famiglia si préoccuper deve et preoccupare être e sûr essere sicuro que son père a appliqué le sang. che il padre ha applicato il sangue. Je dois être Io sûr devo essere que sicuro mon père a appliqué le sang. che il mio padre ha applicato il Tu dois sangue. être sûr, frère. Devi essere sicuro, C'est fratello. une question È individuelle. una questione individuale. Le royaume de Dieu, Il regno di Dio c'est une question è una questione individuelle. individuale. Frère, ne laisse pas quelqu'un te déranger. Fratello, non lasciare qualcuno disturbare. Nous chantons une chanson. Noi cantiamo una Je canzone. suis en route pour Cana. Io sono in strada per Cana. Je suis en route pour Cana. Sono in strada per Cana. Si tu ne vas pas, Se tu non vai, ne m'empêche pas. non impedire a me. Mais si tu vas, Ma se vai, alors donne-nous la main. allora diamoci la Et on mano marche ensemble e pour Cana. andiamo insieme per Cana. Alléluia. Amen. Si quelqu'un ne veut pas aller, Se uno non vuole andare, c'est son è affaire. è sua Mais affare. toi, prépare-toi. Ma tu preparati. Frère Branham m'a dit, Fratello Branham mi ha après detto, avoir prêché, dopo aver predicato, tu étroitais la porte. se stretta è la porta. Quelqu'un lui a posé la question. Qualcuno gli ha fatto la domanda. Mais d'après ce message que nous venons d'écouter, Ma da questo messaggio che abbiamo ascoltato, est-ce que toi aussi tu peux aller? anche tu andrai? Frère Branham m'a dit, je ne sais pas. Fratello Branham ha detto non lo so, Mais je me mesure. ma io mi misuro, J'évalue ma vie. io valuto la mia Non vita, pas à la hauteur de la vie de quelqu'un. Hein. non all'altezza della vita di Je ne me mesure pas à un frère. non mi misuro a un Je fratello, ne me mesure pas à une non mi soeur. misuro a una Je sorella, me mesure par rapport à ce qui est écrit ici. mi misuro in rapporto a ciò che è scritto qua. Si ma vie Se la mia n'est pas vita à la hauteur de ce qui est écrit, non è all'altezza di ciò che è je dois scritto, encore lutter. io devo ancora lottare, Je dois encore lutter. io devo ancora lottare Jusqu'à ce que finché je dois avoir le Saint-Esprit. io abbia lo Santo Et je Spirito sais que mon voyage est e garanti. so che il mio viaggio è garantito. Alors, le premier-né Ora, il primogenito demande à son papa, chiede al suo papà, as-tu appliqué le sang? hai mica applicato il sangue? Oui. Certo. Papa dit oui. Papà ha detto Donc, di fais-moi voir le sang. Là où tu l'as fammi appliqué. vedere il sangue dove Et papa doit le faire sortir de la chambre Papà lo fa uscire di casa pour lui dire, per dirgli, regarde la porte. guarda la Tu porta, as vu le sang? hai visto il sangue? Parce que le sang Perché il sangue doit être visible. deve essere Ce visibile, n'est pas quelque chose de caché. non è una cosa nascosta. Si j'ai le Saint-Esprit, Ho lo Santo Spirito, vous le saurez voi lo à travers saprete mon langage, attraverso il mio à travers mon linguaggio, comportement, attraverso il mio à comportamento, travers la manière dont je traite mon frère et attraverso soeur. il modo in cui tratto il mio fratello, la mia Si sorella. tu as le Se Saint-Esprit, tu hai lo Santo ce sera Spirito, visible. sarà visibile. Dans la maison de Rahab, Nella casa di Rahab, cet fil rouge de cramoisi a été questo visible. filo rosso di cramoisino C'était visible. era Ne visibile. nous trompons pas, mes frères. Non ci inganniamo, fratelli e sorelle. Israël Israele était sous la pression, era sotto pressione, mais ma doit appliquer le sang. devono applicare il sangue. Le prophète dit, pour Il terminer, profeta dice, per finire, nous vivons dans un temps de pression noi viviamo in un tempo di pressione et les choses vont toujours de mal en pire. e le cose vanno di male in peggio. Ne pensez pas que la situation va changer. Non pensate che la situazione cambierà, No. no? Pour celui qui croit au Per Seigneur, colui che crede nel Signore, tout ira dans la tranquillité. tutto andrà tranquillamente. Vous voyez la puissance de Dieu? Vedete la potenza di Ce Dio? n'est pas comme l'avion volé Non è come l'aereo che vola, avec tous les bruits. Hein. con tutti i rumori. Si tu veux voir la puissance de Se tu Dieu, vuoi vedere la potenza di Dio, couche-toi auprès d'un arbre. mettiti sdraiato vicino a un albero, Reste là-bas hein, rimani lì pendant un mois per un mese pour voir comment l'arbre l'a grandi. per vedere come l'albero cresce. Si tu peux entendre un bruit, Se tu puoi sentire un rumore, tu vas vieillir là-bas. tu là L'arbre va indicherai che l'albero crescerà Tu n'entendras aucun e bruit. tu non sentirai nessun rumore. C'est comme ça quand quelqu'un a la puissance de Dieu, È così quando uno ha la potenza di Dio, a le Saint-Esprit. quando ha lo Santo Spirito. Regardez Jésus-Christ. Guarda Gesù Cristo, Même quand il veut prier pour un malade, anche quando vuole pregare per uno ammalato, voilà le prophète Branham. vedete il profeta Abramo, Il ne fait pas du bruit. non fa del rumore, Il envoie seulement la main. lui porta solo la mano Et il parle. e parla Et l'esprit quitte. e lo spirito se ne va. Amen. Mes frères et sœurs, Fratelli e sorelle, nous faisons trop de bruit. noi facciamo troppo rumore, Oui, trop de bruit. troppo rumore, Alors que nous possédons rien. mentre noi possediamo nulla.
Et c'est ça qui nous amène aussi les inquiétudes. E questo che ci porta anche le preoccupazioni. Parce que la personne elle-même, Perché la persona stessa qui se dit che chrétienne, si dice cristiana a elle-même des doutes en ha soi. lei stessa dei dubbi di sé. Tu ne sais même pas si tu es chrétien Tu non sai neanche se sei cristiano ou tu ne l'es pas. o se no, non lo sei. Ça amène l'inquiétude. Ciò porta preoccupazione. Et l'inquiétude produit la pression. E la preoccupazione porta la pressione. Et la pression fait foutre tout en l'air. E la pressione fa esplodere tutto. Christ a promis de prendre tous vos soucis. Cristo ha promesso di prendere tutte i vostre preoccupazioni. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis. Scaricatevi su di lui di tutte le vostre preoccupazioni. De quoi vous souciez-vous? Di che cosa vi preoccupate? L'inquiétude produit la pression. La preoccupazione produce la pressione. Alors déchargez-vous simplement sur lui de vos soucis. Allora scaricatevi semplicemente su di lui Et dei vostri cessez preoccupazioni. de vous inquiéter. Come si dice? Arrêtez Smettetela di preoccuparvi. de vous inquiéter. Di preoccuparvi. Combien y a-t-il de chrétiens ici qui aiment encore le monde? Quanti cristiani ce ne sono qua che amano ancora il mondo? Si vous avez le monde, Se voi amate il mondo, vous n'êtes pas chrétien. voi non siete cristiani. Alléluia. Amen. Vous professez la chrétienté, Voi professate la cristianità, mais vous ne la possédez pas. ma voi non la possedete. Car Poiché quand un homme goûte une fois Christ, quando uno assaggia una volta Cristo, il est mort aux choses du monde. è morto alle cose del Il mondo. n'a aucunement le désir de retourner à ces choses. Non ha alcun desiderio di tornare a queste cose. Alors, qu'est-ce qui fait cela? Dit Paul. Allora, che cosa fa così? Paul a dit, Paolo ha detto, la vie que je vivais la vita auparavant, che vivevo prima, avant de connaître le Seigneur, prima di conoscere il Signore, je ne la vis plus. non la vivo Je più. suis dans la paragraphe 121. Io sono nel paragrafo 121, Pour terminer, per finire. la vie que je vivais auparavant, La vita che facevo je prima, ne la vis plus. non la vivo più. Oui, écoutez bien. Si Ascoltate nous avons bene. réellement cru au Seigneur, Noi abbiamo veramente creduto al Signore. si une femme Se una donna dit qu'elle est enceinte, dice che è incinta, elle a dit non, lo ha detto, restons calmes. siamo fermi. Un mois, Un mese, 2 mois, 2, 3 mois. 3 mesi. Si elle est réellement enceinte, Se è veramente vous incinta, allez commencer à voir quoi. vedete che inizia a sputare. Moi, des choses, mais l'odeur là ici, même le parfum que son mari a toujours embaumé là, La minima cosa è l'odore, anche il profumo che suo marito mette, qu'elle-même aimait auparavant. Hein. che anche lei amava prima, Mais ce jour-là, non. ma quel giorno, Mais chérie, quel parfum tu as utilisé là? caro, che profumo hai Ah, c'est messo? ça, mon frère. Puzza! Oui, c'est le signe È il segno qu'il y a une vie qui a commencé. che c'è una vita che ha iniziato in lei, Il y in aura un sé, changement. e ci sarà un cambiamento. Même s'il est noir comme le charbon. Anche se è nero come il carbone, Quand elle devient enceinte, quando diventa vous incinta, allez voir son corps commencer à changer de couleur. vedrete il suo corpo che inizia a cambiare colore. N'est-ce pas la vérité? Non è così? Alléluia. Mais comment est-ce qu'on peut proclamer être chrétien Ma come si può dire di essere cristiano et jamais pas de changement? e non c'è cambiamento? On est la même personne comme on était. Si è la stessa persona di prima. Paul dit, Paolo, la vie que je vivais la auparavant, vita che vivevo prima, je ne la vis plus. non la vivo più. Et si je vis, E se vivo, ce n'est plus moi qui vis. non sono più io a C'est vivere. Christ qui vit en È moi. Cristo che vive in me. Pourquoi? Perché Il l'a élevé de ce bas niveau lo ha innalzato di questo basso livello, de la vie du péché dalla vita del peccato, à un endroit. a un posto, Regardant derrière, guardando dietro, nous pouvons nous-mêmes voir d'où nous venons. noi possiamo noi stessi vedere da Gloria a dove. Dio. Gloria a Dio. Regardez au passé Guardate al passato et voir où nous vivons alors. e vedete dove vivevamo prima. Nous vivons maintenant différemment. Noi viviamo ora Qu'est-ce que c'est? diversamente. Cos'è? C'est l'assurance È que l'assicurazione nous sommes morts che noi siamo morti et que nos vies sont cachées avec Christ en Dieu. le nostre vite sono nascoste con Alors si Cristo tu vois in qu'il y a Dio. Allora l'amélioration, se vedi che c'è cela améliorazione, montre que tu es mort en Christ dimostra che tu sei morto et in Cristo qu'une nouvelle vie se e crée. che una nuova vita si sta Je voulais creando. parler de la métamorphose. Io ho parlato della metamorfosi. Avant qu'on arrive à Papillon, Prima di giungere alla farfalla, il y a un insecte qu'on appelle chenille. c'è un insetto che si chiama bruco.
tellement vilain. talmente brutto. Mais quand son étape est finie, Ma quando la tappa finisce, alléluia, Amen. et une nouvelle étape commence, e che una nuova tappa inizia, c'est ce qu'on appelle la métamorphose. è questo che viene chiamata Vous metamorfosi. allez voir cet insecte vilain là Vedrete che questo insetto che era brutto commence à changer de forme, inizia a cambiare en forma, ayant des ailes, avendo ali, avec des couleurs tellement attrayantes. con colori veramente attraenti. Ce qu'on appelle papillon. Ciò che si chiama Ah, si papillon vole ici, ah, se la farfalla les inizia a enfants auront volare, envie de l'attraper. i bambini avranno voglia di prenderla. Mais quand on amène la chenille ici, Ma là, quando si porta qua tout le monde va il fuir. bruco, tutti fuggiranno. Alléluia. Amen. Mais quand son étape là est changée, Ma quando la sua tappa è de cambiata, cette étape di inférieure questa tappa inferiore vers une étape plus évoluée, a una tappa più evoluta, vous voyez que son comportement commence à plaire aux gens. vedete che il suo comportamento inizia a piacere alla gente. La cigarette, il ne fume plus. La sigaretta non la fuma più. La boisson, il ne fume plus. Non Il ne beve boit più. plus. Non beve più. Les vilaines choses du passé là, Le cattive cose del passato il n'a plus cette vie. non ha più questa vita. Comme ça, les gens commencent à le voir. E così la gente inizia a vederlo. On peut remarquer qu'il a Si changé. può notare che ha cambiato. Oui, il a changé. Certo che è cambiato. Il a changé. È cambiato. Et l'entourage peut rendre E témoignage. la gente circostante può C'est comme dans rendere l'église. testimonianza. È come in Comme chiesa, un frère come un fratello que nous connaissons, che noi conosciamo, qui vivait une vie mauvaise. che viveva una vita non buona, Mais un temps donné, ma un tempo giusto, quand il a la juste vision de la quando vérité, ha la giusta visione della verità, quelque chose commence à changer en lui. qualcosa inizia a cambiare in lui, De l'intérieur dall'interno vers l'extérieur. verso l'esterno. Est-ce que vous comprenez? Capite? C'est ça la métamorphose. E questa è la metamorfosi. Donc ensuite, Quindi in seguito c'est l'assurance è que nous l'assicurazione sommes morts, che noi siamo morti, que nos vies sont cachées che le avec nostre Dieu, vite sono nascoste con Dio, et nous sommes scellés che noi siamo par sperati le Saint-Esprit. tramite lo Santo Spirito. C'est la compte que Dieu nous a donnée. È l'acconto che Dio ti ha dato. Alléluia. Amen. C'est la compte È l'acconto que Dieu nous a donnée. che Dio ci ha Le dato. Saint-Esprit Lo Santo Spirito et qui garantit notre che voyage. garantisce il nostro Mes viaggio. frères, Fratelli, laissez sortir la pression. lasciate uscire la S'il y a pressione. quelque chose qui ne va pas, Se c'è qualcosa che non va, Alléluia, à cause de l'amour de Christ, a causa dell'amore di laisse Cristo, sortir tout. lasci uscire tutto. Alléluia. S'il y a quelque chose qui ne va pas, Se c'è qualcosa che non nous va, sommes en bataille. noi siamo in battaglia. J'ai besoin de mon frère. Io ho bisogno di mio fratello. Nous devons savoir Noi dobbiamo que sapere l'ennemi est là. che Hein. il nemico c'è, Il est là hein, c'è pour nous bousculer. Hein. per spingerci. Mais si nous connaissons notre Ma se position, noi conosciamo la nostra posizione, même si le frère anche se il a fratello dit quelque chose ha detto una cosa mauvaise contre moi, cattiva contro di me, je ne prendrai pas cela non prenderò questo comme une mauvaise chose. come una cattiva cosa. Je peux dire, Io posso dire, c'était pas son forse intention. non era la sua intenzione, Parce que tel que je le connais, perché come lo je ne conosco, pense pas qu'il peut parler mal non ainsi de moi. penso che lui possa parlare male di me. Alors l'amour de Dieu Allora l'amore di me Dio pousse vers la personne mi spinge verso la et je persona vais lui parler e vado a parlargli pour la réconciliation. per la riconciliazione. Alléluia. Amen. L'amour de Dieu envers nous. L'amore di Dio verso À di cause de noi, son amour, mes a frères et causa sœurs, del suo amore, fratelli e s'il y a sorelle, quelque chose qui ne va se pas, c'è qualcosa che non va, laissez sortir la pression. lasciate uscire la pressione. Faites sortir la Fate pression uscire la pressione. pour que l'amour de Dieu, Perché l'amore di qui Dio, est cette eau vive, che questa acqua le viva, Saint-Esprit, lo Santo puisse Spirito, couler comme un flot dans possa notre cœur. scorrere come un fiume nel nostro cuore, Afin que nous puissions affinché noi possiamo rester dans l'unité de l'Esprit. rimanere nell'unità dello Et Spirito. quand tu pries, E quando tu preghi, Dio ascolta. parce que quand il y a quelque chose qui ne va pas, Perché quando c'è qualcosa che et non que tu va, n'arrives pas à pardonner, che tu non ci arrivi a perdonare, quand tu pries, quando tu il preghi y a blocage. c'è un blocco. Dieu dit, Dio dice, Isaïe 59, Esaia Dieu 59, n'a pas des oreilles sourdes Dio non è sordo pour ne pas écouter nos cris. per non ascoltare i nostri gridi, Il n'a pas des oreilles, des bras courts non ha braccia corte pour ne pas nous sauver. per non salvarci. Mais qu'est-ce qui nous sépare? Ma che cosa ci separa? C'est notre péché, Sono i nostri peccati, notre idole, il nostro idolo, ce que nous mettons avant Dieu. ciò che noi mettiamo prima di Dio. Ça ne nous arrange pas.
e non ci fa del bene, Ça ne nous arrange pas. non ci fa del bene. Faisons sortir la pression. Facciamo uscire la pressione, Fais sortir la chose sur le chemin fai uscire la cosa, il cammino, pour que tu puisses être connecté. perché tu possa essere connesso Avec le réseau céleste. con la rete Et quand tu celeste. parles, E quando tu parli, Dieu te donne la réponse à l'ennemi. Dio dà la risposta al Que nemico. le Seigneur vous bénisse. Che il Signore vi benedica, Qu'il vous comble richement. che vi colmi riccamente. Alléluia. Amen.